Уэщӏрэ гущӏэгъурэ жыхуиӏэ нэтынхэм я япэ ӏыхьитӏыр зытеухуауэ щытар пасэм адыгэм экологием теухуауэ культурэ яӏаращ. Атӏэ, нобэ сытым дриӏыс? Ди япэ итахэм дахуэфащэ? Пасэрей ӏэужьым нобэрей ежьу тхущӏэгъэувэрэ? Иджыпсту Налшыч и курыкупсым диту жыпӏэ хъунущ. Си сэмэгурабгъумкӏэ щылъым гу лъыфти, адэкӏэ къыпытщэнщ. Нэтыныр щӏэдмыдзэ щӏыкӏэ дыпхъэшами, емыкӏу дыкъэвмыщӏ. Емыкӏур апхуэдизкӏэ куэдщи, нобэрей псалъэмакъыр нэгъуэщӏкӏэ тхуэгъэнщӏынукъым. Атӏэ фӏейм къыхэплъу псэууэ хъуа адыгэм и деж къэдгъэзэжынщи, гуузлыуз а ӏуэхум теухуауэ зиӏэ Къаныкъуэ Заринэ псалъэ еттынщ. Иджы Шэрэджыпсыр ар къуажэ зыбжанэми блож. Куэдым къагъэсэбэп, зэрытщӏэщи, ГЭС-хэр тращӏыхьауэ, мис иджыри ГЭС-щӏэ тращӏыхьауэ щытщ, ямыутӏыпщауэ. Къуажэ Шэрэдж, Шэрэджыпс, Шэрэдж ӏуфэ ӏус къуажэхэм щыщу Аушджэр къуажэр ар сэ си анэш къуажэу щытщи, нэхъ соцӏыху, иджыпстуи сыкӏуэрейщ. Иджы абдежым гъэщӏэгъуэн гуэр къыщокӏуэкӏ езы къуажэм дэсхэм апхуэдэуи къафӏэмыӏуэхущу, сыт щхьа жыпӏэ махуэ къэс плъагъумрэ мазэм зэ удыхьэмрэ зыкъым. Зы илъэс тӏощӏрэ пщӏырэ, тӏощӏрэ тхурэ ипэкӏэ псыр къиу щэбыжми, псыхъуэр ихьауэ щыта. Иджы абы иужькӏэ псыр зыгъэувыӏэ дамбэхэр ягъэувыжри, мо нывэ къыру къыщӏэщам ятӏи трищӏэжщ, удзи къытекӏэжри, жыгхэри къытекӏэжауэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ мэз цӏыкӏухэри иӏэу, мис апхуэдэу болъагъу. Иджы игъащӏэм псыхъуэм дахагъэу къыщекӏуэкӏым щыщ псынэ къыщӏож. Псынэри щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ къыщыщӏож. Сэ си сабиигъуэм щыгъуэ Аушджэр дэсхэр псынэпс ефу щытащ. Нэгъуэщӏуи ди нэгу къыщӏыхьэтэкъым. Иджыпсту къуажэм зэман-зэманкӏэрэ псыр ягъэувыӏэу щытми, псынэпс къэзыгъэсэбэп, псынэпс ефэ а сэ сщӏэ къуажэкӏэм дей дэсыжкъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, куэду пхъэнкӏийр иракӏут. Къуажэм дэсхэм пхъэнкӏийр къафӏэмыӏуэхуу, щхьэрутӏыпщу апхуэдэуи пхужыӏэнукъым. Къуажэ администрацэр хыхьурэ иджы йопсалъэ, лэжьыгъэ гуэри ирагъэкӏуэкӏ икӏи пхъэнкӏийм и дэшыпщӏэр тумэнипщӏ зэрыхъур. Тумэнипщӏ къудей. Сыт щыгъуи къыдыхьурэ даш, зыпамыгъэууэ даш. Иджы а тумэнипщӏыр иратыну хуэмейуэрауэ къыщӏэкӏынщ, дауи. Псыхъуэм пхъэнкӏийр яхьурэ дакӏутэ. Сэ срихьэлӏа, сыблэжрэ пэт, ауэ ар сэ си къуажэкъым, уэ ухэти жаӏэнщ. Нэхъыжьым ихьу щытмэ, нэхъыжьыр къэбгъэувыӏэу жепӏэн. Нэхъыщӏэм ихьу щытмэ, нэхъыщӏэм жепӏэнщ, ауэ зэдэзэкъуэ зыбгъурыту пхъэнкӏий яхьу слъэгъуащ сэ. Абы дэтхэнэра бгъэукӏытэнур е бгъэшынэнур? Си гугъэмкӏэ иджыпсту дэ зы гъэщӏэгъуэн гуэр дыхъуащи, икӏи дышынэжынукъым, икӏи дыукӏытэнукъым. Нтӏэ псыхъуэм дыдэвгъэхьэт иджы, Къэбэрдей-Балъкъэр псыхъуэм. Куэншыб идзыпӏэр. Ярэби, адыгэхэм игъащӏэм псыхъуэм куэншыб дакӏуту хэт илъэгъуа? Сэ си гъащӏэм къриубыдэу сэ слъэгъуакъым апхуэдэ щӏэпхъаджэ, щӏэпхъаджэ. Псыхъуэм куэншыбыр яшэри дадзэ. Мис мы гъэм гъэмахуэр хуабэ дыдэу щытащ. Сэ си пхъурылъху цӏыкӏур, фи нэхъ нэхъ лъагэ ухъу, псым сшащ. Дыздэтӏысын дгъуэтакъым. Хьэбырымрэ шыбырымрэ пластмассымрэ сэ сщӏэрэ фӏеймрэ тӏысыпӏэ дымыгъуэту Налшык псы цӏыкӏум дыкӏуати, къэдгъэзэжащ. Ар дауэ сэ сигу зэрырихьынур? Иджы абы укӏуащ, ушхащ, зыгуэр, зыгуэрхэр къыбдэхуащ. Ар зыгуэрым илъхьэжи, къэщтэжи, щытщ абдеж зэрыбдзэн. Мис ахэр ар уигу ирихьынкӏэ, ар сэ си закъуэкъым, ар зыми игу ирихьыркъым. Сыт хуэдэ псыежэх къапщтэу щытми, иджыпсту дэ ди псыхъуэхэр зэрыхъуар си нэгу къыщӏыхьэра зы зэман гуэркӏэ зэӏэбэкӏыжрэ дэ ди япэ итахэр къытхэплъауэ щытамэ, дауэт дыкъызэрацӏыхужынур? Апхуэдизу псымрэ псыхъуэмрэ ӏупсэукӏыу, Апхуэдизу пщӏэ хуэзыщӏу щыта адыгэм дэ дыкъилъхужауэ, дэри дыадыгэу, адыгэбзэкӏи дызопсалъэ. укӏытэ гуэри тхэлъщ, ауэ апхуэдиз къемызэгъ, апхуэдиз мыхъумыщӏагъэ тхьэ ди дунейм щызетхьэфрэ. Псыхъуэм уи фӏейр пшэуэ дэпкӏутэныр апхуэдизкӏэ емыкӏущи, абы фӏэкӏа уи жылэу пхъэнкӏий идзыпӏэ пхуэмыщӏыныр тхьэмыщкӏагъэшхуэщ. Ауэ нэтыныр щыщӏидзэм флъэгъуа пхъэнкӏий самэр здэщылъар псыхъуэ кӏуэцӏкъым. Куэншыбыр ди пщӏантӏэхэми, бжэӏупэхэми, уэрамхэми къыдолъэлъ. Щхьэж езым и лъэужь жыдоӏэ. Мис псалъэм щхьэкӏэ сабийр и адэм бгъурысу гъуэгум тетщ, машинэм исщ, и адэр рулым щысщ. Нтӏэ, и адэм е и дэлъху нэхъыжьым е и адэшхуэм щхьэгъубжэр ӏуигъэжрэ пхъэнкӏийр хыфӏидзауэ щытмэ, псы зэрефа пытулъкӏэр, тутын ныкъуэфыр, мис ар дыдэр и къуэм ищӏэнущ. Нтӏэ, а зрижэ гъуэгур, ар сэ сщӏэрэ хьэршым хэт гъуэгуу щыщымыткӏэ, ар уи хэкужь, уи къуажэжь узэрыдэж гъуэгур е сэ Ауэ уи гъуэгур уэ езым щыбуфӏеижкӏэ, ар зыгуэрым къакӏуэу, ар зэлъыӏуихыжын хуейуэ, а пхъэнкӏийр зыщӏикъуэжын хуейуэ, дауи щыӏэщ лэжьакӏуэ. Абы и уасэр ирату, лэжьапщӏэ ирату, ауэ щхьэ къэбуфӏеин хуей? Сыт хуэдэ лъэпкъми, муслъымэн лъэпкъми нэхъ и жагъуэр сыт хуэдэ псэущхьэ? Кхъуэ жыдоӏэ. Кхъуэри псэущхьэщ, ауэ кхъуэм фӏейр и фӏэфӏщ. Мыбы дыпсэурэ дыкъекӏуэкӏыурэ, а нобэрей дэ ди псэукӏэм дытету щытмэ, цӏыхур кхъуэм куэдкӏэ къыщхьэщыкӏыжынукъым. Дэ къытщохъу, нтӏэ сыт мобдей дашри, псори зыщӏакъуэжри, пхъэнкӏийр мобдей иракӏут. Ар щӏатӏэжын хуейщ, зыгуэрым ищӏэн хуейщ, зыми ищӏэнукъым. Пхъэнкӏийр куэд хъууэ щытмэ, Мис а кхъуэ шыр цӏыкӏухэм уэду дэри дахэсын, дыхэсынура пхъэнкӏийми. Сэ сощӏэ зы уз гуэри щыӏэщ къабзагъэм теухуауэ. Цӏыху щыӏэщ жаӏэ, и унэ кӏуэцӏыр фӏеибзу, ауэ и хьэпшыпыр зыдэлъ шкафыр къызэӏупхыу щытмэ, къабзабзу. Унэ кӏуэцӏыр езым ейуэ къыщымыхъуу, И щыгъыныр зыдэлъыр езым ейуэ къыщыхъуу. Мис апхуэдэ уз гуэри тпкърыту пӏэрэ жызоӏэ. Мыдрей къатитху, къатипщӏу зытет къалэ унэхэм ущӏохьэри, уздыщӏыхьэр фӏейщ. Мыдкӏэ я бжэ цӏыкӏур ӏупхрэ я пэшитӏым ущӏэбакъуэу щытмэ, адэкӏэ къабзэщ. Нтӏэ, мы укъызыщӏэкӏыр умыуейуэрэ, хьэмэрэ пщӏантӏэм дей сабий щыджэгур, ар умыуей, абыкӏэ уэ урикӏуэрэ? Абдежым дей тхьэ къэбуфӏеин хуей. Игъащӏэм адыгэхэм ящӏэу щытакъым мис апхуэдэ емыкӏугъэ хьэбыршыбыр иракӏуту. Хьэбыршыбыр ипкӏутыну, пхъэнкӏий ипкӏутыну щӏыпӏэ иӏэжти, а щӏыпӏэм дей ар иримыкӏутауэ щытмэ, щыӏэщ къуажэхэм ӏей дыдэ зыщӏар, цӏыху иукӏауэ, мыхьэнэншагъэ ищӏауэ къуажэм даху щыӏэтэкъэ. Адыгэхэм яӏэт хабзэшхуэу мис апхуэдэ цӏыху мыхьэнэншэхэм фӏащыр унэ дэмыхьэ, хьэдэ имых жаӏэрт. Мис апхуэдэу зэ и гъунэгъум мис а пхъэнкӏийр кӏэщӏикӏутам, тӏэу-щэ-плӏэ кӏэщӏикӏутам, а лӏы зыукӏахэм хуэдэу, цӏыху зыукӏахэм хуэдэу ӏумпэм ещӏу щытащ. Иджы феплъ, мис Налшык къалэ къащти, дэтхэнэ унэм дей абы дапщэ щылъыр мыхьэнэншэу. Кӏэлъымпӏэти, сэ сщӏэрэ, хьэбырти шыбырти щхьэгъубжэм къыдадзу. Иджы унэ гуэрым жаӏэ цӏыхубз, адыгэ цӏыхубз къуажэм дэсащ, ещӏэ зиӏысыр хадэри, нэгъуэщӏри къинэмыщӏри. Джэдыр ифыщӏу, абы ифыщӏар щхьэгъубжэм къыдиутӏыпщыкӏыу. Ахэр емыкӏушхуэщ. Ар зэи ящӏу щытакъым. Лӏа нэужькӏэ къэхъунур къызыфӏэмыӏуэхур нэхъыбэщ. Хъунщ, допсэу. Цӏыхум и гъащӏэм зы жыг химысамэ, зы жыг хигъэтӏысхьу ар къызэрыкӏым емыплъамэ, тхьэ и ӏэ къиӏэту жыг ириупщӏыкӏыфрэ? Хьэмэрэ зригъэзыхыу зы щӏыпӏэ дей къимыгъэкъэбзауэ, махуэ къэс езым и щхьэ хуэзу, и унагъуэм хуэзу кърыребж, къэдвгъэбж дапхуэдиз дэ пхъэнкӏийуэ щӏэтхыр унэм, пщӏантӏэм дэтхыр. Адэкӏэ здэкӏуэм дегупсысу щытмэ, килограмм бжыгъэкӏэ къапщту щытмэ, ику иту къащти, зы унагъуэм, унагъуэ цӏыху зыщыплӏ хъум, ику иту къапщтэмэ, зы килограмм зытхухыр махуэм хыфӏедзэ. А килограммитхум щыщу и ныкъуэр, тӏурэ ныкъуэрэ е щыр, ар. пластикращ иджыпсту. Пластикыр псоми дощӏэ, илъэс щиплӏкӏэ жаӏэ, илъэс щиплӏкӏэ мы дунейм тетынущ, телъынущ дунейм. Апхуэдизкӏэ а пластикымрэ а полиэтиленымрэ тфӏэфӏу къыдощэху, къыдогъэсэбэп, ар тфӏэфӏу хыфӏыдодзэжри, нтӏэ дауэ мы дунейр къабзэ зэрыхъунур, ди псыхъуэр къабзэ зэрыхъунур? Сыт-тӏэ ди ӏэмалыр нтӏэ хьэ ящэрэ жытӏэнущ. ӏэмалыр, дауи, ар къэрал хабзэу къекӏуэкӏын хуейт. Пластикыр ягъэмащӏэу къыдамыгъэкӏыу сыту, ауэ абы дыщынэмысакӏэ, мыдрейуэ пхъэнкӏийр зыхэдзауэ къыщӏэфх щыжамыӏэкӏэ, апхуэдэ ӏэмал къыщыдамыткӏэ, тӏум щыгъуэми дэ дыцӏыхуӏэ. Дыцӏыхущ, Заринэ, ауэ зытцӏыхужкъым. Зыгуэр тӏэкӏу тщӏамэ, а тщӏам дриуэркъыжыным дыкъыдэхуу адэкӏэ къыпытщэфкъым. Пэжыр жыпӏэмэ, иужьрей илъэс зыбжанэм лэжьыгъэ гуэри екӏуэкӏащ, цӏыхухэм пхъэнкӏийр псыхъуэм демыгъэшэным теухуауэ. Къуажэхэм куэншыбыр даш, идзыпӏэ щхьэхуэхэр хухахащ, ауэ а пхъэнкӏий дашым адэкӏэ зыри иращӏэркъым. Ахэр зэхакӏутэж, зэтофыхьри щылъщ, фӏеипс къыщӏэжыр щӏым хохьэ. Пхъэнкӏийр щӏатӏэмэ аргуэрыжьщи, щхъухьыпсыр нэхъ куужу щӏолъадэ, щӏыщӏагъ псынэпсхэм щыхэзэрыхьи щыӏэу. Апхуэдэщӏым къыхэкӏа шхыныр дошхри, цӏыхур сыт щӏэмыузыншэр жытӏэурэ зыдошхыхьыж. Зызыщӏэж щыӏамэ, зызылӏэж щыӏэнт жыхуаӏэр апхуэдэ зыгуэрщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым иджыри къыздэсым пхъэнкӏийр здызэхадз, ахэр етӏуанэу хьэпшыпхэкӏ здащӏ завод диӏэкъым. Пхъэнкӏийм и ӏуэхум пыщӏа гуныкъуэгъуэхэм адэкӏи дрипсалъэмэ, нэху къыттещэнщ. Аращи, жылэм адрей гууз-лыуз иӏэхэм я гугъу тщӏынщ. Иужьрей илъэсхэм налщычдэсхэр куэду иригузавэу щытщ жыгхэр зэраухъуэнщӏ щӏыкӏэм. Зи гугъу тщӏыр нэхъ нэрылъагъу хъун щхьэкӏэ республикэ узыншэщхэм ущыкӏуэкӏэ иӏэ блашэхэм иращӏар фыдогъэлъагъу. Сыкъэгъащтэ жысӏамэ, сигъэлӏыкӏ жысӏат. Горзеленхоз жыхуэтӏэм дахащэу городыр егъэщӏэращӏэ, удзыр хасэ, абы уеплъамэ дахэщ. Ар ӏуэху телъыджэ, дахащэщ, ауэ жыгым, жыгым бгъэдыхьэн хуейр щӏэныгъэлӏщ. Щӏыщӏэныгъэлӏри, жыгым хищӏыкӏыу, аращ жыхуэсӏэр. Жыгым химыщӏыкӏыу иджы бгъэдохьэри, метрэ тӏощӏ щэщӏ зи лъагагъ жыгым-щэ, мис мыхуэдэ, ӏэплӏакӏуэ мыхуэдэ жыгым метритӏ, метрэ ныкъуэ паупщӏ. Абы къудамэ къыдэжыжыну, къыдэжыжынукъым. Нтӏэ Налшыч къалэ ураму иӏэм фрикӏуэт. Зы къэмынэ зэтраупщӏэта. Къытщыщӏар сыт адыгэм? Жыгыр къытфӏэмыӏуэхужу, удзыр къытфӏэмыӏуэхужу, зыми демыгупсысу. Жыгыр зиӏысыр сыт? Жыгым тхьэмпэ къыпокӏэ. Къудамэр жыгым и ӏэ, и ӏэхъуамбура. Абыкӏэ мэ, уэм хэӏэбурэ, хьэуа къыхеш. Хьэуа къыхеш, абы къыхишыр-щэ, кислород иретыжри-щэ, уэ бощӏэ, псоми фщӏэуэ къыщӏэкӏынщи, дэ дызэрыбауэр къэкӏыгъэ жыгра къыдэзытыр. Итӏанэ, хэт къызыфӏэӏуэхужыр кӏэрцейр, мэрэкӏуейр? Мы дунейм зы къэкӏыгъэ жыг телъыджэ дэтым мис аитӏур. Хущхъуэгъуэу абы хэлъыр пхужыӏэнкъым. Сэ мэзым сыкӏуэрэ-щэ? Тхылъ, мис модей телъщ партитурнэ, тхылъымпӏэ инышхуэ. Ахуэдэ къасщтэт, абы къыщӏэздзын пхъэмбгъу сиӏэти, къасщтэти, мэзым зыгуэру сыщӏэсу музыкэ стхыу щыта. Къыбгурыӏуа? Камертон цӏыкӏу сӏыгъыу. Абы бжьэ ву макъ, гъудэбадзэ, а ву, ар къысфӏэӏуэхутэкъым, абы бзу макъыу щӏэтыр, абы седаӏуэрэ моуэ бжейм зезгъэщӏынт аби-щэ. А дуней, а жыгейм и мэр къыпщӏихьу. Ахуэдэу сыкӏуэу щытащ. Ауэ иджы дыщӏэвгъэхьэ мы мэзми-щэ, мыбы къыщыхъуа телъыджэр, хэт ар зи ӏуэхуар? Бжей щӏэтыжкъым, жыгей щӏэтыжкъым. Вертолеткӏэ къыхахуэр щӏахрэ Тыркум яшащ. Ар зыщӏахэр ящӏэ, езыгъэщӏари ебгъувалӏэу быукӏ хъунущ. Автобус къэувыӏэпӏэм солъагъу цӏыхубзитӏ, цӏыхубз щӏалитӏ зопсалъэ, сабийр жыг цӏыкӏум къричыну, сабийр сыт абы къыгурыӏуэр, ар сабийщ. Жыг цӏыкӏур екъутэ, итӏанэ жысӏащ. Щӏалэ цӏыкӏу, ахуэдэу умыщӏ. Мы цӏыкӏум псэ иӏэщ узэриӏэм хуэдэу жысӏати, и анэм фӏэфӏ хъуакъым ар зэрыжысӏар. Сэри жызмыӏэмэ нэхъ тынш си ӏуэхукӏэ, ауэ Къытфӏэмыӏуэху дыхъуащ псоми. Абдей тетахэм сэр фӏэкӏ зыми зыри жиӏакъым. Сэри си мыӏуэху зесхуэ хуэдэу хуэдэу къэщыхъуауэ къыщӏэкӏынщ, ауэ ар псоми дымыдэмэ, ар псоми ар тфӏэмыфӏмэ, зыкъедгъащӏэмэ, ар зыщӏыни щыӏэкъым. Сэ сабийр згъэкъуаншэкъым. Я анэхэм ар къыфӏэӏуэхукъым. Ирефыщӏ, ирекъутэ. Сыт а жыг закъуэра къэнар? Нтӏэ Хьэтӏохъущокъуэм и хадэм-щэ академик Кос жари мыбы щыпсэуа. Ар стхыжауэ мис мыбы итщ. Ныджыбэ Адамово дерево жери-щэ, Адам и жыг жари, Совет Союз псом-щэ а зы жыгым фӏэкӏ иткъым, жиӏэт а Косым. Нало Заур сригъусэу сыщӏалэ дыдэу. Иджы ар гъэгъа нэужь мис мыуэдиз хъут, мис моуэ мыуэдэу щыт. Щӏэхупсу, зы къудамэ закъуэ фӏэкӏ къэмынэу кӏуэурэ абыи зытетхыхьа. Кӏуэри къраупщӏыкӏа. Къыбгурыӏуэ? Тхьэ пхузоӏуэ кърамыупщӏыкӏа. Ныджы ахуэдэм и жылэ пхъумэу-щэ, дэнэ ар къыздипхыжынур иджы? Ныджы мы тхылъым сыщызытепсэлъыхьа жыхуэсӏэм нетӏэ Горзеленхоз жыхуэсӏэм паркыр дихьэнщи, сыт ди паркыр зытет щӏыр? Псыхъуэщ. Абы зытетхыхьащ. Псыхъуэр пшахъуалъэщ, мывалъэщ. Мывалъэщи, гъурц, гъурцыр зиӏысыр пщӏэрэ? Гъус, гъурцыр кустарник жыхуаӏэра? Дэ ди Хьэтӏохъущокъуэ и хадэм зыпымычу гъурц ита. Щӏитар а губзыгъэт, къагурыӏуэт щыхасами, мобы и жьауэм жыг лъабжьэм щӏэтэ псыр иӏыгът. Ар щӏаупщӏыкӏыу щӏадзэщ аби, паркым фихьэт-тӏэ иджысту, зытогъуэ, жыгыр зытогъуэ. Ар иджы, мис мы Щоджэнцӏыкӏу тем и театрым дежьэ, мыдей еплъи, Брамтэ болъагъу Вольнэ Аул хуэдэр. Мыр жыг хадэжым. Псыхъуэмрэ къэкӏыгъэмрэ хуэдэ дыдэу псэущхьэми лъэпкъым ди хущытыкӏэр тхъуэжащ. Тхьэмахуэ ипэкӏэ интернетым хъыбар къралъхьам уи гущӏэлъапсэр егъэуз. Налщыч къалэ и Севернэ уэрамым деж жэщым лъыиф гуэрым хьэпшыр цӏыкӏуитху ныкъуэукӏ ищӏщ, къэпым иригъэтӏысхьэщ, и щхьэр щхьэщипхыкӏщ, куэншыбым хидзэри ежьэжащ. Хьэмаскӏэхэм я анэжьым куэншыб ӏуфэр къижыхьу нэху къекӏащ. Къэпыщхьэр ятӏэтэжа иужь зи псэм бэлыхь телъа анэр пхъуэщ, и хьэпшырхэр къищтэри, къригъэлын и гугъэу губгъуэжьым ирихьащ. Тхум щыщу зырат псэужыр. А зыри махуэ дэкӏа иужь лӏэжащ. Хьэпшырхэм я хьэдэхэр зэпэзыплъыхьа дохутырым зэрыжиӏамкӏэ, ахэр гъущӏыӏунэ зыпылъ пхъэкӏэ яубэрэжьащ. Апхуэдэ зыхуэщӏам цӏыхукӏэ уеджэнуи хуэфащэкъым, апхуэдэ зыхуэщӏам цӏыхуи хуэукӏынщ. Хьэ хьэулейхэр щаукӏ куэдрэ къохъу. Пэжщ, ахэр зэранщ, езыхэр цӏыхухэм йодзакъэ, ауэ ахэр хьэулей щӏэхъуар дэращ зи ягъэр. Хьэ хьэулейхэм я ӏуэхур пхузэфӏэхынущ укӏ хэмытуи, ауэ абы иджыри ди гупсысэр нэсакъым. Уцӏыхуу укъыщӏигъэщӏар сыт? Упсэлъэф, Тхьэм и шыкур. Уи ӏэм ещӏ, уи лъэм уехь, уи акъылым зыхуегъэхъу. Цӏыхур къыщӏигъэщӏар мис ауэдэ ӏуэхугъуэр, Тхьэмрэ щӏымрэ я кум дэту а хуабагъэр ихъумэну, а хуабагъэр, а дахагъэр ихъумэну, ар игъэдэхэну, иригъэкӏуэкӏыну. Ара къыщӏигъэщӏари, нобэ ди жагъуэ зэрыхъущи, абы текӏыр нэхъыбэщ. Иращӏыкӏыну, къаплъэн зыукӏым къаплъэным и лъэпкъыр иухыхукӏэ иукӏыну и къалэнкъым. Е сэ сщӏэрэ, ар и къалэным къыхыхьэн хуейуэ хьэ щыт, абы сом ирипщӏын хуейуэ хьэ щыт къапщтэу щытмэ, Тхьэм и шыкуркӏэ ар пасэ зэмант, щэкӏуэгъуэ мазэ жыӏэу хэхауэ щӏыщытар зэманым и нэхъ гугъу дыдэ пэтрэ итӏанэкӏи абы зэман хухэхауэ иӏа. Нобэ Тхьэм и шыкуркӏэ я ӏэщи, я мэли, я мыщи зыгуэрым жиӏауэ пщӏантӏэм дэту лъэпкъым яӏэ пэтрэ, унагъуэм иӏэ пэтрэ, абы цӏыху къыдокӏ иджыри хьэкӏэкхъуэкӏэм ещакӏуэу, ар игъэмэщӏэну, сэ сщӏэрэ, абыкӏэ сом гуэр е къинэмыщӏ яужь ит. Дауи зыкӏэлъымыкӏуагъэщ, дауи зыкӏэлъымыкӏуагъэ. Хуэсакъыну хуейуэ и къалэнщ, къапщтэм и къалэн игъэзащӏэкъым а цӏыхум. Мис апхуэдэу щытщ ар. Уей, мы къуажэдэсым ди жагъуэ зэрыхъущи, иджысту щӏалэ цӏыкӏухэм а нэхъ ӏэщ и пщӏантӏэ дэмыту сыту щытар мы къуэкӏуэцӏхэм ӏэщ щыпхужым дей, сытхэм дей мо и гупэкӏэ къакӏуэу, уей, дидзыхынукъым жыпӏэу уплъурэ, мэлым ику дыдэм хыхьэнкӏэ хэтщ. Къыхыхьэнкӏэрэ хъун хэтщ, ауэдэ цӏыху хэтщ. Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар адэ-анэм Езы адэ-анэм имыщӏэмэ, дауэду мобы зэрыригъэщӏэжынур? Ара ӏуэхур. Абы и сэбэпкӏэ зэи зэранкъым щӏалэ цӏыкӏу зи тыкъырыгъуэ, зи къэхъугъуэ, мо кӏуэ зы мазэ дэӏэпыкъу, зы тхьэмахуэ дэӏэпыкъу мо мэлыхъуэ пщыӏэм тес жыпӏэу дэбгъэкӏыну. И узыншагъэр нэхъыфӏ хъуну фӏэкӏа, игъащӏэкӏи нэхъ зэран хуэхъунукъым. ӏэщри ищӏэнущи, ӏэщми унафэ хуей, жьэгуфэ хуей, зыгуэр бгъэдэлъын хуей абы. Аращи, абы хуэпщӏыну хуей пщӏэр пщӏэуэ щытмэ, уэ утекӏуэтурэ бгъэкӏуэнущ ар, ӏэмал имыӏэу. Ауэдэу зэрыщытыр. Ар зиӏысыр зымыщӏэхэр машинэ ису мо ӏэхъуэ къэкӏуэжым хэлъэдауэ егупсысыт абы. Абы иджыри и гугъэщ а жэмым къыгурыӏуэу зэрытекӏын хуейр е къинэмыщӏын хуейр. Ауэди хэтщ абы ар къызыгурыӏуи. Ауэ ар зимыӏуэхуи хэтынкӏэрэ мэхъу. Уэри уимыӏуэхум, абы имыӏуэхумэ ужьыхэуа. Аращи, мор хьэйуан зи бзэ мыпсалъэр, уэ уцӏыхуу Тхьэм и лъабжьэм ущӏэтщ, плъагъур ар зэрыщытыр. Е мис къалэр щэ къыдощтэр, псоми зехъуэж, сэ къызгуроӏуэ, дунейр химие хъуащ. Мис мы Лермонтовымкӏэ ирикӏуэурэ щэ, машинэ щатхьэщӏу щытетщ. А сабын шыку, ар зэратхьэщӏыр къытелъадэр псым холъадэр, модрей псым холъэдэж. Сыт бдзэжьей зыгъалӏэр? Модкӏэ Тэрчыпсыр щэ? Орджоникидзе Владикавказкӏэ мы Къэбэрдейм къэса нэужьщ абы бдзэжьейуэ игъалӏэр зыхуэдизыр. Мэзкуукӏи абы щытепсэлъыхьащ. Къахуэгъуэткъым. Алыхьым ещӏэ абы химический мис абы къыхакӏэ. Иджы псыежэх, псыежэх дэ модкӏэ Балъкъ. Бахъсэн, Шэджэмыпс, Налшычыпс, модкӏэ Аруан псы къыхэжуращ, Шэрэджыпс, Урыхупс. Ара ежэхыу диӏэр дэ, къыбгуэ. Псори Тэрч хохуэж. Ныджы, мыдэ фыкъэдаӏуэт, бдзэжьей щыӏэщ пащӏэкӏапсэ жери. Пащӏэкӏапсэр зыхэс псы Тэрч хэлъадэмрэ езы Тэрч псым зыри щыӏэкъым. Зытраукӏэ. Зытраукӏэ, ныджы бдзэжьей, сэ сыбдзэжьеящэщ. Къыбгурыӏуа? Сэ куэд солъагъу. Токукӏэ йоуэри-щэ, хаукӏыхь. Ар жумыӏэу хъунукъым. Дауэ ӏэгъу пшхынум щхьэкӏэ абы быукӏ къомыр-щэ? Щӏэпхъаджэ сыкъэмынэ. Илъэс щэщӏкӏэ мыдей зы къуаргъ згъэшха Сократкӏэ седжэу. Мес Жырыкъ Заур игъашхэу щыта, илъэгъуа. Иужькӏэ и къэзубыда и дамэр паупщӏ, икӏи ар паупщӏри, абы илӏыкӏыжа мылъэтэфу. Къыбгуэ, нэгъабэ, гъэмахуэм, мес пцӏы сыупсым Заур Жырыкъыр а къыхуихьур игъашхэт, Сократкӏэ седжэу. Мэрзейхьэ ей, и цӏэр Хъамбий. Дуней гъэдахэ цӏыхухэм щыщ щӏалэщӏэщ, щӏалэщ. Иджы абы зы шы иӏэщ, зы хьэ иӏэщ, зы хьэ, абы хьэ ӏэджи иӏэщ, ауэ абы зы хьэ иӏэмрэ, абы и хьэм а шэш сэ фӏыуэ слъагъу хьэмрэ а и шымрэ. Ар плъагъунущ. Мис мыхуэдэу щэ хьэр шым и нэм щӏоплъэ. Шым и хьэм фӏэкӏ къыфӏэӏуэхукъым. Айтӏур зэгъу мор шым тес кӏэлъыжу. Ахуэдэ щыплъагъум дей гупцӏанэ ухъун хуейщ. Псэ зи бзэ мыпсалъэр зэрызыхущытым цӏыхум тхьэ щапхъэ тедмыхыфрэ? Псэущхьэхэмрэ къэкӏыгъэхэмрэ я щхьэ кърикӏуэр наӏуэ дыдэ пщещӏ Къэбэрдей-Балъкъэрым и Красная книга жыхуиӏэм уиплъэмэ. Абы мащӏэ дыдэ хъуа, куэд дэмыкӏыу кӏуэдыжынкӏэ шынагъуэ щыӏэщ жыхуаӏэ псэущхьэу щэрэ бгъущӏрэ и, къэкӏыгъэу щэрэ блыщӏрэ тху итщ. Дапщэ къапщтэми хэмыщӏыну, мис а экологием, природэм. Сыт епщӏэми хъуну? Кӏэи пэи имыӏэу, мис апхуэдэу къащохъу зыкъомым. Дауэ Мичуриным зэрыжиӏар? Мичуриным абы итха мис тхьэм къыхощ шэрджэсхэм я хадэхэр, я жыгхэр жери. Ауэ нам нечего ждать милости от природы, взять у нее их наша задача, жери мис апхуэдэу жеӏэ. Ар пэжкъым. Ар экосистемэр Ар псэущхьэм хуэдэщ, организм, жаӏэ биологхэм. Сыт нобэ тхъуэжар? Иджы жыдоӏэ куэдрэ, дэ ди тхыдэм куэд хэлъащ, гугъуехьу, дэ ӏей куэд тлъэгъуащ, дэ сыту дытхьэмыщкӏэ жери ди щхьэм ди гур щӏогъуж. Ауэ хэт къакӏуэу дэ ди пхъэнкӏийр къыткӏэщӏизыдзэр? Хэт къакӏуэу дэ адэкӏэ-мыдэкӏэ зыгуэр къэпфыщӏын хуейуэ, модэ дэмыхъуар жыгхэр къыпыпщӏыкӏын хуейуэ, хэт ар дэ залымыгъэкӏэ къыдэзыщӏэр? Дэ ди щхьэм пщӏэ хуэдмыщӏыжмэ, дэ дызытес щӏыр фӏыуэ дымылъагъужмэ, сыт дэ зыгуэрым емыкӏу щӏыхуэтщӏын хуейр? Мыр къыдащӏати, мыпхуэдэу хъуати, мыпхуэдэу тщӏатэкъыми, ящӏатэкъыми. Ипэ дыдэ щӏыкӏэ уэ уи щхьэ ӏуэхур, уэ уздытесыр, уэ уздэщыӏэр гъэкъабзэ. Ар Экзюпери гъэщӏэгъуэну етх, Встал утром, убери планету, жи абы. Укъэтэджамэ, уи щхьэ къудей умыгъэкъабзэу, узыщӏэс пэш къудейр умыгъэкъабзэу, уи пщӏантӏэри, уи щӏыри, уи къалэри, уи къэралри гъэкъабзэ. Къурши, псыи, мыви, удзи, дунейм къэкӏыгъэу тетыр Мис мыхуэдэу зэщӏыхьу зэпха. Щхьэлымкӏэ щхьэл мывэ жари щыӏэу щытащ. Къекӏэрэхъуэкӏыурэ ехьэж, еужьгъ. Абы ещхьу мы дунеижь къекӏэрэхъуэкӏым дэри деужьгъ. И ужьгъыр куэдыӏуэ хъуащ, зэхихьэжкъым, зэхихьэжри куэдыӏуэ хъуащ. Цӏыхур Сэ сишхыдыкӏыну сыхуейкъым, иджыкӏи сфӏэфӏкъым, ауэ ар ди лъэпкъым и закъуэкъым. Дуней псор лыху-лыпцӏэ хъуащ. Абы къикӏыр пщӏэрэ? Лыху-лыпцӏэ. Зыми щысхьыныгъэ зимыӏэу-щэ дуней тезыкъутэр а лыху-лыпцӏэр. Адыгэхэми жаӏэ, мис ари гъэщӏэгъуэну диӏэщ ди тхыдэм хэтщи, и акъылыр здынэсыр аращ, жари. Мис а ди акъылыр здынэсыр тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъуауэ пӏэрэ? Дымыгупсысу пӏэрэ? Адыгэхэм зэи материальный мир жыхуаӏэм фэ ираплъу щытакъым. Зыуи къащыхъуу щытакъым. Ар мылъкушхуэр е зыгуэр сэ сщӏэрэ щыгъын дахэр, Ну, хъыджэбзхэр дахэу яхуапэрт. Е сэ сщӏэрэ шхын куэд ӏейр, ар фӏыуэ щытам адыгэпщхэм яӏэнт ар. Ар жаӏэ мыбы къэкӏуахэр. Интерианэ дей щыщӏэдзауэ, Лотисти псоми жаӏэ. Нэхъ ӏей дыдэу хуэпар адыгэпщырат. Нэхъ фӏы дыдэу фыщӏар. Абы зыри абы щхьэкӏэ къуатыртэкъым. Унэшхуэ щхьэкӏэ зыри къуатыртэкъым. Сэ сщӏэрэ, ну, былым сыт зыгуэрхэр яӏэт, ар зэрахуэрт. Бейхэри къахэщт, ар пэжт, ауэ Абы я нэхъ мылъкушхуэр пщӏэрат. Цӏыхум пщӏэ къыпхуищӏу, уи щхьэм пщӏэ хуэпщӏыжу, дунейм дахэу утетыну, мис ар дгъэкӏуэдащ. Нобэ сыт къэхъуар? Апхуэдизкӏэ зэзэмызэ угупсысри, мыдэ ӏейуэ мэжэлӏахэм зэрамыгъэнщӏыфым хуэдэу замыгъэнщӏыфу, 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 зым щхьэкӏэ зым нэхъ зигъэпӏиин хуейуэ, къатищ, къатиплӏу унэр уэ цӏыхуищ фӏэкӏ ущымыхъум, сыт абы епщӏэнур? Е сэ сщӏэрэ, иджы ар пщӏы къудейуракъым, абы щхьэкӏэ угузэвэн хуейщ. Абы куэд, хьэпшып куэдым уэ пщылӏ уещӏ. Ахъшэ куэдым уэ пщылӏ уещӏ, ар пхъумэн хуейщ. Абы жэщым уигъэжейркъым, страхыну, къыстеуэну, къызэрыздыгъуар зыгуэрым къищӏэну. Дауэ схъуну? Гармония жыхуиӏэр, гармониер зекӏур, зекӏур ар концепцэшхуэу яӏащ адыгэхэм. Мис а гармонием узыр фӏыуэ дунейм утету, Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи уи щхьэр зэрыпӏыгъын иужь уиту щытмэ, мис абдей куэд ӏей хэдгъэщӏащ. Щӏыхэдгъэщӏари дунейм деплъурэ, адрейхэм деплъурэ, мыдэ капитализм ар ӏей дыдэщ жиӏэурэ апхуэдэрэ сабийхэм еджащ. Итӏанэ ар фӏы дыдэ хъуащ, ауэ ар ӏей дыдэщ. Абы зыри уи гуми къринэжыркъым, уи щхьэм къринэжыркъым. Зыгуэр къэблэжьу, къэблэжьу, зыхуэплъэфэсу, зыхуэплъэфэсу, зыхуэплъэфэсу дунейм утетыныр ар емыкӏушхуэу сэ къысщохъу. Ар зыгуэрхэм зэхахыу щытмэ, сэрауэ къыщӏэкӏынщ ауан ящӏынур, ауэ мис апхуэдэу сэ си щхьэм зэри. Абы къикӏыркъым мыхьэнэншэу утхьэмыщкӏэу пшхын уимыӏэу щӏыпӏэ дей бжэкъуагъым удэсыну, ауэ а зыхуэлъэфэсыныр сщӏэкъым е адыгэхэм зэрамыӏара апхуэдэхэр. Цӏыхухэр дихьэхащ абы. Абы щхьэкӏэ мы псым сэ нобэ ахъшэ къызолэжьри, мы псы ежэх. Си адэм и адэжым и адэжым мы псыр къабзэу зэрихьам, дауэ сэ мыбы зыгуэр зэрыхэскӏутэнур жиӏэу, абы егупсысыркъым ар. Итӏанэ гъэщӏэгъуэнращи, ар зэи къыпхуэгъунукъым. Ар къыпхуэгъунукъым. Сэ ар диным еспхыркъым, ауэ жыгми къыпхуигъэгъунукъым, щӏыми къыпхуигъэгъунукъым. Жьыбгъэми къыпхуигъэгъунукъым, зыми къыпхуигъэгъунукъым. Ар псори къыпщӏэныжынущ. Мис ар уи щхьэм илъын хуейуэ къысщохъу. Итӏанэ мис цӏыхухэм машинэ цӏыкӏухьэкӏэ къажыхь, абы газ гуэрхэр, мис ахэм егупсысыркъым щӏалэгъуалэхэр Унэм псынщӏэу мис а машинэр бгъэдагъэхьэри, зыгуэрым уежьэу щытмэ, гъуфӏынч. Ар мыгъуфӏынкӏыу ягъэлэжьэнущ, мэщхьэх иджыри зэ ягъуфӏынкӏыу щӏагъэнэжыну. Мис ахэм куэд ӏейм узэгупсысын щыӏэщ. Къуажэмкӏи мыдрейуэ, ауэ мо Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэмкӏэ укӏуа нэужькӏи, нэм къыӏуидзэ дахагъэр умыгъэщӏэгъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым жыгхэм я дахагъэр. Дунейр дахэщ, сэ сыт щыгъуи жысӏэр аращ. Дунейр дахэщ, зэманми зыри и лажьэкъым. Цӏыхухэр дунейм зэреплъра тӏэкӏу зызыхъуэжар, цӏыхухэм я зыхущытыкӏэра тӏэкӏу зызыхъуэжар. Иджыпсту жылагъуэм нэхъыщхьэ дыдэу, нэхъ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэу, нэхъ дызыгъэпӏейтейуэ ди пащхьэм къитыр цӏыхухэм зэхэщӏыкӏ зэрызыхуамыӏэжра, зэгурыӏуэ зэрызыхуамыӏэжра. Дунейми сыт и лажьэ? Жыгхэми сыт я лажьэ дыкъэзыухъурыхь дунейми зыри и лажьэкъым. Псори дахэщ, псори фӏыщ. Цӏыхухэр нэхъ гущӏэгъулыуэ щызгъэтынут. Щӏыуэпсым хуэгъэзауи, езы цӏыхухэмкӏэ зыхуэгъэзэжауи. Сигу къэбгъэкӏыжа абы теухуауэ Мывэ лъэхъэнэ роман мифым Бещтокъуэ Хьэбас фӏы дыдэу щыжиӏа ар щӏагъыбзэ куу щӏэлъу. Жыгым жыг иукӏыркъым, жи. Нтӏэ цӏыхухэр дыщӏэвгъэгупсысыжыт, жи. Цӏыхум цӏыху еукӏ, ауэ жыгхэм щапхъэ тедвгъэхыт, жи. Жыгым жыг иукӏыу флъэгъуа, жи. Жыгыр жыгым зэран хуэхъужауэ флъэгъуа? Цӏыхухэри апхуэдэу щапхъэ тетхауэ дызыхущытам арат, жи. Цӏыхухэр апхуэдэу зэхущыту хъужамэ, шэч хэмылъу щӏыуэпсми нэхъыфӏу хущытынут. Щӏыуэпсри зыхащӏыкӏынут. Ди адэшхуэм цӏыхум нэхърэ нэхъ цӏапӏэ щыӏэкъым жиӏэрейт. Атӏэ адыгэр цӏапӏэ щхьэ хъуа? Гущӏэгъугу щхьэ ткӏуэцӏымылъыжрэ? Упщӏэхэр упщӏэ тыншкъым, ауэ ахэм жэуап тхуитыжмэ деплъынщ. Кризисыр зыкъом мэхъу ар. Зэ зы кризисыр, етӏуанэ кризисыр, ещанэ кризисыр. Ипэ дыдэ кризисыр Кавказ зауэм теухуащ. Сэ ӏей жысӏэну сыхуейкъым, мы щӏым къэкӏуахэр нэгъуэщӏым, ауэ къэкӏуар адыгэм жаӏэ хэхэс жари. Абы щӏыри къыфӏэӏуэхукъым, жыгри къыфӏэӏуэхукъым, уафэри къыфӏэӏуэхукъым. Абы езым зыгуэр зэрыпсэун, щӏым зыгуэр къызэрытрихын, мэзым зыгуэр къызэрыщӏихын. Ар итӏанэ а Кавказ зауэм щыгъуэ вырубкэ жари, замыгъэпщкӏун щхьэкӏэ, щӏэмысын щхьэкӏэ мэзхэр ягъэкӏуэду щытащ. Мис абдей кризис дыдэщ. Абы иужькӏэ кризисыр итӏанэ революцэм теухуауэ, итӏанэ гъавэ бэв, бэв къыхэпхын щхьэкӏэ щӏым сытри епщӏэ хъуну, химикатыр куэду къыщысам. Сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи гъавэ къытепхмэ, щӏым сытри ишэчыну, мис апхуэдэ идеологие щыӏащ. Абы нэмыщӏкӏэ, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ Щымыӏахэр щащӏым дей, мис, Краснодарский край Адыгейм, мис абы прынжыр ягъэкӏын щыщӏадзэм щыгъуэ, ар ӏей дыдэ ящӏащ. Мис абы псы къом зыщӏыпӏэ дей итын хуейщ. Къуажэхэр ирагъэкӏщ, а псы водохранилищэшхуэхэр абдей яухуэщ. Абы экологие катастрофэ жыхуаӏэ дыдэм хуэдэ къэхъуащ. Итӏанэ зауэм ещанэ кризисыр. Абыи зыкъом иӏыгъащ. Итӏанэ абы иужькӏэ кризисыр жыпӏэ хъунущ, мис глобализм щыщӏидзам щыгъуэ. Гъущӏхьэм дей дунейр зэрыпхъуэн хуейуэ, нобэ упсэу щытмэ, пщэдей сыт къэхъуми бдэуэ. Мис абы концепциешхуэ, идеологиешхуэ иӏэщ абы. Сэ нобэ хэт къытесхыфми къытесхрэ, Пщэдей си быным семыгупсысу, а быным и быныжым, абы и быныжым, сыт хуэдэ уафэ ахэр зыщӏэсынур? Сыт хуэдэ щӏы ахэр зытесынур? Сыт хуэдэ къэкӏыгъэ ахэр щыӏэнур? Апхуэдизкӏэ ар гугъущ, апхуэдизкӏэ абы демыгупсысу щытмэ, дэри псэ димыӏэжынуращ, дэри дыкӏуэдыжынуращ. Дэ дызыгъашхэр щӏыращ, дэ дызыгъэбауэр хьэуаращ, дэ дызэфэр псыращ. Ахэр ущимыӏэжым дей, адыгэхэм жаӏэу щытащ, бжьэр щыкӏуэдыжам дей, Мис ар ӏей дыдэ хъуащ, жари. Иджы бжьэхэр апхуэдэуи куэд щыӏэжкъым. Адыгэм хабзэр щигъэпсыр хасэрат. Щӏэуэ зыгуэр къежьамэ, ар и гупсэкӏэм къригъэзэгъти, хабзэм щыщ ищӏт. Иджыпсту щӏэуэ зыгуэр къежьамэ, ар уэскӏурийуэ къыттоджэразэри, депӏытӏ. Лъэпкъым гупсысэ лъэщ къытхуэгъэщӏыжкъым. Жаӏар къызэщӏэпкъуэжрэ зы псалъэм къибгъэзагъэмэ, псори къызыхэкӏыр дызэрымыадыгэжыращ. Лъэпкъыр щагъэкӏуэдым, ди гупсысэр щыбгъунлъэм куэд тӏэщӏэкӏащ. Псалъэм папщӏэ, адыгэ жыг хадэхэр. Ну, естественно, что без вот опытной такой руки местного крестьянина. Дауикӏ, адыгэхэм я хэкур щрагъэбгынэм щыгъуэ ахэм я жыг хадэхэми зыри кӏэлъымыплъыж хъуащ. Зэхэщӏыкӏ гуэр зиӏэ урыс къулыкъущӏэхэр, щӏэныгъэлӏхэр иужь итащ адыгэ жыг хадэхэр хамыгъэкӏуэдэжыным. Псалъэм папщӏэ, абыхэм ящыщщ Клингиныр. Ауэ хэт сыт имыщӏами, къайхъулӏакъым, къайхъулӏэнкӏи ӏэмал щыӏакъым. Минрэ щибгъурэ пщӏы гъэхэм Щачэрэ абы и ӏэхэлъахэхэмрэ цӏыху минипщӏ хуэдиз щыпсэур. Ахэм я гуащӏэр хурикъунутэкъым щэ бжыгъэкӏэрэ а щӏыпӏэхэм иса адыгэ, абазэ, убых къуажэхэм я хадэхэр зрахьэну. Нэхъ мащӏэрауэ а къуажэхэм пхъэщхьэмыщхьэ, санащхьэ хадэ зырыз яӏэт. Арати, хадэхэр хуэм-хуэмурэ мэзым зэщӏищтэжащ. Жыпӏэ хъунущ адыгэ культурэм и зы ӏыхьэр апхуэдэу кӏуэдыжауэ. Сочинском там вот, это еще как бы не город, но протогородском поселении, допустим, 5000. И в окрестностях еще очень дисперсно разбросано вот на весь район Большого Сочи, так скажем. Да, это же большая территория, еще 5000 человек. Естественно, чтобы поддержать, ну, не знаю, сколько этих садов было, вот сколько было населенных пунктов, шапсухских, убыхских, абазинских, это, ну, сотни, да? Они, может быть, и не маленькие были аульчики, но при каждом аульчике же был свой сад, свой виноградник, и виноградники на деревьях, на ольховых там выращивались и так далее. А, естественно, поддержать никто не мог, это все просто вошло в лес, растворилось в лесах. Вся эта культура, она, так сказать, практически полностью ушла. Адыгэ жыг хадэхэм къащыщӏам хуэдэщ етӏуанэ ӏыхьэм зи гугъу тщӏа мэзывхэм къащыщӏар. Урыс-Кавказ зауэр зэфӏэкӏри, домбейхэр здэхъуакӏуэ мэзыжьхэр адыгэншэ щыхъум, ахэр ираулъэпсыкӏын щӏадзащ. Къэзакъ, Имеретин, Дагъыстэн щакӏуэхэм яхуэщӏэ къагъэнакъым. Мэзывхэр мащӏэ дыдэ щыхъуам кърагъэлыну иужь итащ, ауэ ящӏам зыри къикӏакъым, зыв къэмыну ягъэкӏуэдащ. Иужьрей мэзывхэр минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ блы гъэм имеретин щакӏуэхэм къаукӏыжащ. Абы иужь щӏэныгъэлӏхэр дапщэрэ мылъыхъуами, адыгэ мэзыжьхэм домбей щӏэсу ягъуэтыжакъым. Уигу къыщӏэзубыдэн жытӏакъым, ауэ пэжыр быбзыщӏкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Ди ӏеи ди фӏыи къытхуэлъагъужу зедгъэсэн хуейщ. Уэшх блэкӏам щӏакӏуэ кӏэлъомыщтэж, жи адыгэм. Ауэ къешхынум къыхуэдмыщтэмэ, къешхым диуфэнщӏынщи, адэкӏэ щымыӏэжу фаджэ дыхъунщ. Лейуэ зетхьар гъэзэхуэжын хуейщ адыгэ. Дывгъэгупсысэ.